Kanbiba mapu Jisu Krista bu khangdaba kharana Jisu Krista di haugi laini Angres na sandorak dharma ni Jisu Krista thajaba sing maruina maitei sing migi mamada mama kaubani haiduna hai adubu Jisu Krista mahakna aikhoida takpiba singse athoiba ngaktani maruina nungsiba se Jisu Krista na tai langi wahai jeknaba Jisu Krista gi mafamda leite mahakna Holy Bible da phongdokpiba nungsiba mayamgi marakta amakaktang phongdoksarake nahaki yaifaba oinaba amasung prithibida matam kuina pannaba nahaki nama napabu ikai khumnau masi waleppaga loinana ahanba yathangni haiduna Ephesiagi pandup tarukki pada ani amasung ahumda asumna takpiri mayam ase amakhaktang ni phongdokcharibase asigumlaba lising iduna lei nungsiba ima ipabu ikai khumnau haibase mi pomnamakna hai adubu Prabhu Jisuna takpiribadi mama mapabu ikai khumnaba se taibang panbada Ishorna apamba oibagi maramna punsi nungsangna lei hai yengbiribasing adomgi ima ipabu ikai khumnabiu Prabhu Jisu Krista bu thajaduna ahanbada Jisu Krista gi nungsiba khangjaduna lausanjaduna adomgi ima ipabu ikai khumnau mase walepnabagi ahanba yathangaduni masini Jisu Krista na takpiriba nungsiba singi marakta ama ima ipagi nungsiba mari takpi ima ipada karigidamakta ikhoni ikai khumnagadaubuno ikai khumnau haina hai adubu miyoibana ikai khumnadaba mayam ama lei mama pada adubu Jisu Krista na takpibase ima ipada ikai khumnabase taibang panbada punsi nungsange maramdi Ishorgi aningba oi ikhoida achumba nungsiba afaba takpiba khakta natana ikhoigi nungda loina biraga thawai asengmana loina biraga ikhoida achumba afaba nungsiba tawhanbiriba ipase hau khakta gi sunate hau gi suni maite ikhoigi suni taibang panbada leriba miyoiba pomnamakini maram asina ni Jisu Krista na choktharaba amasung polum puba pomnamak aingonda lau hairise aina ne khoida potha hanbigani megi mamada mama kawanba natte adubu aigi imado ekhoigi imado karino imado Ishorna kayagi matik nungsi ekhoigi imada macha oibagi achumba thaudang ado takpiribani dharma sandokpa lakpa nate mayam Bible pabiyo Jisu Krista na dharma sandokpa lae hena yaudabani pap kokpiba lakpani nungsibiba lakpani